ready. Belai belai ke hor jorao hambai maro tani himba laiba ma phaimane angkha omohai seng buskang songmari no tuyui chini bubagra je sengno otipra sarok no kobokha thamsa anglaidi himane ukok no tuyui ne seng 32 nong mata barini angoi tei buskang songmari ne no horoi chini gamari ya kamine primary committee ni angoi khawo tongma bai tei bubagra kobokmano bukhawo hamjakma tongma bai ne jeng pal khe kisi sa bubagra no hajakmani mari jeng bubagra no le jeng tongma bai jeng ya pharmanai tongma ke belai lasima singsa kisi sani bisingo phano hajakmani tongma bai ne jeng bubagra no rangkhok puisa chini Gamaria ya kamini primary committee ni angoi sakthar laiui rang puisa kisi sa kholai jakha onkhe bono jeng chini sakbai thang jeng bono phan bai chuba maya ba rangkhok puisa kisi sai phano chuba lai sibana hunoi chini khawo tongma bai hamjakma bai bubagra ni kokno na hayaui jeng khlailai jakha tani hamale buskang songmari ni bagai orang khok puisa kisi sa samungo belai ke sukthang hunoi khabai jeng khlailai jabo tei ya pharlai jakha onkhe tei asukno tini ni angoi hor jarao haina hai tewaisa hambai roi o pandana muthakha